Na nivel polítiko, esaki ta eksigí konsentrashon i abilidat pa tuma desishon. Na nivel di kuerpo di ámtenar, esaki ta eksigí kurashi i vigor pa aktua. I na nivel di komunidat, esaki ta eksigí fe i speransa, perseveransia. Gobièrnu lo sòru pa semper interes di pueblo ta na promé lugá. I gobièrnu lo empoderá e mayor potenshal di nos pais ku nos pais tin di brinda, esta nos hendenan. Nos lo duna tur di nos parti pa krea oportunidat pa poblashon di Kòrsou. Na nivel di Reino, gobièrnu konhuntamente ku gobièrnu di Hulanda lo sigui buska posibilidatnan pa implementá e reformanan ku ta nesesario di un forma duradero den kolaborashon ku Reino. Señora Presidente, gobièrnu lo hasi todo por todo pa sigurá ku habitantenan, Kompanianan i organisashonnan no gubernamental ta produktivo di moda ku nan por kontribuí na nos pais i na e gruponan mas vulnerabel den nos komunidat. E lema pa e periodo di gobernashon 2022 te 2025 i tambe pa e aña parlamentario 2022 te 2023 ta, Un gobernashon di pueblo, Pa pueblo i huntu ku pueblo di Kòrsou ta pueblo su bùrt. Ku e lema aki gobièrnu ke garantisá regenerashon pa Kòrsou den e sentido mas amplio di palabra i un mihó kalidat di bida pa pueblo.